Kommuneqarfik Sermersuumi pisortanut ikiorsiissutit ukiortaamiit ikilisinneqarpata pisartagalippassuit eqqugaasussanngorput. Qanoq ililluta inuuniassaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunngortussat inississimalerput. Kikkorpiaalli naalakkersuisunut ilaasortaanissaat maannamut saqqummiunneqarumanngittuarsinnarpoq. Aqaguli tusagassiortunut katersortitsinermi ualinerani naalakkersuisunut ilaasortaalersussat saqqummiunneqassapput. Suleqaterput Arnaq Nielsen partiit Kangiani ullumi malinnaasoq attaveqarfigaarput. Arnaq Nielsen, ullumikkut susoqarpa? Tassa ullumikkut ippassarninngaanniit sanilliullugu manna partiit Kangia uummarineruvoq. Inuit ilisarnartut aammalu immaqa nutaat tikeraarlutik ullumikkuminngaanniit aallartipput. Taavalu ilaatigut aamma partiit Demokraatit Atassutillu allaffimminni paarlaattussaapput, naluara tununni isiginerisi, ulappullutik aallartereerput piareersarlutik. Paasisagut malillugit naalakkersuisoqarfinni akisussaaffii nikisinneqarniarput. Suna tassani nikisinneqarniartussanik pingaarnerpaava? Tassa naalakkersuisut siulittaasoqarfiannut atasimasoq nunanut allanut naalakkersuisoqarfik. Taanna nuunneqartussanngortoq ullumi paasitinneqarpugut, tassa Kim Kielsen naalakkersuisunut siulittaasunngoriarpoq nunanut allanut naalakkersuisoqarfik. Taanna tiguminavianngilaa akisussaaffittut. Kisianni pinngortitamut avatangiisimullu naalakkersuisoqarfik Kim Kielsenip naalakkersuisoqarfigisimasaa ataatsimik akisussaaffimmik ilaqqittussaavoq, imaassinnaasorlu taanna nunanut allanut naalakkersuisoqarfik tassunga inissinneqarumaartoq. Arnaq Nielsen, allanimmi allannguuteqartoqassava? Tassa peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup ataaniissimasoq attaveqarnermut naalakkersuisoqarfik. Taanna peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimminngaanniit peerlugu peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmut nunani avannarlerni suleqatigiinnermut naalakkersuisoqarfik ikkunneqartussaassooq. Taavalu tassa attaveqarnermut naalakkersuisoqarfik angallannermut, taavalu angallannermut ineqarnermullu naalakkersuisoqarfimmut nuuttussaassallugu. Taannalu Atassutikkut tigusinnaassagaat ilimanaateqarluinnarpoq. Inatsisartut siulittaasoqarfiat Partii Naleqqamut naqitsiunneqarsimagaluartoq kikkummita tigumilissava? Tassa ullumikkut paasitinneqarpunga Siumukkut taanna Inatsisartuni siulittaasoqarfik paariinnassagaat. Lars Emil Johansen Inatsisartuni siulittaasuuvoq. Aqagulu Siumukkut ataatsimeereeriarpata ilimanarluinnarpoq. Tassa Lars Emil Johansenip taanna tigoqqikkumaarpaa. Arnaq Nielsen, Partii Kangianiittumut qujavugut. Angut 33-nik ukiulik Qaqortumi ernerminik ataasiinnarmik ukiulimmik siorna toqutsisoq toqutsisimasunut allanut sanilliullugu sivisunerusumik pineqaatissinneqarluni ukiuni arfineq-marlunnik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortinneqarpoq. Siorna septembarip sisamaani inissiarsuarmi uani angutip massakkut 33-nik ukioqartup erneeqani ataasiinnarmik ukiulik qimillugu toquppaa. Toqutsisoq ukiuni qulini pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngorlugu siusinerusukkut kredsretsimit pineqaatissinneqaraluarpoq. Jamen, vi tager selvfølgelig dommen til efterretning. Taamak pineqaatissiisoqarnera tusaatissatut tiguarput. Ukiuni arfineq-marlunni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsinissaq Nunatta Eqqartuussiviani tulluartuusutut isigineqarpoq. Ukiuni qulini pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsinissaq siullermik kredsretsimit aalajangiunneqaraluarpoq. Nunattalu Eqqartuussiviata allanngortitsinera tusaatissatut tiguinnartariaqarparput. Pisoq alianartoq meeraqamik toqutsinerummat sivisunerusumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortitsisoqarpoq. Jamen, det tager vi jo også som et udtryk for, at landsretten Meeraqamut toqutsinerummat toqutsisoqartarneranut allanut sanilliullugu sivisunerusumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsisoqarnissaanik pineqaatissiisoqarpoq, oqaaserli taanna atussallugu tulluarpallaanngikkaluarpoq. Siorna meeraqamik toqutsisoqarnera arlaleriarlugu Qanoruukkut ilanngutassiaraarput. Alianartumik pisoqannginnerani sanilerisat ataataasoq ikiorneqarniassammat kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissuteqartarsimagaluarput. Taakku allagaqaatigeriarlugit atserpugut naappugut qulequtaq uagullu. Taava kommunimi apuukkaluarpoq socialimut. Kisianni ingerlateqqinneqarniartut uanga Tusaagimaneqanngitsutut uanga tigivara. Angutilli taamanikkut 31-nik ukioqarluni sooq ernerminik suli naalungiarsuusumik toqutsisariaqalersimanera nassuiaruminaatinneqarpoq. Det har jo været en svær situation. Ajornartorluinnarnermik nalaataqartoqarsimanera pissutaasimasinnaavoq. Pissutaasinnaasut amerlapput. Toqutsinermullu pissutaasumik aalajangersimasumik taasaqarsinnaanngilanga. Alianartumilli pisoqarnerani ajornartorluinnartoqarnera pissutaasoq oqaatigiinnarsinnaavara. Ukiuni arfineq-marlunni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqartoq pillugu pineqaatissinneqartup illersuisua ullumi oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Angut Kangaatsiap eqqaani Iginniarfimmiu 40-nik ukiulik arlaleriarluni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimasutut pinngitsaaliisimasutullu pineqaatissinneqarpoq. Angut taanna inuusuttuaqqat sukiarsartarfianni aqutsisutut tangajartuisartutullu imminut oqaatigisarsimavoq. Taamaaliornermigut niviarsiaqqat pingasut ilinniartitassatut pissarsiarisinnaasimavai kingornalu atornerluttarsimallugit. Tamatuma saniatigut nukappiaqqamik qulingiluanik ukiulimmik pinngitsaaliisimasutut allatigullu kanngutsaatsuliorsimasutut pineqaatissinneqarportaaq. Angut taanna inatsit malillugu sakkortunerpaamik pineqaatissinneqarpoq. Tassa piffissami killilersugaanngitsumik Danmarkimi Herstedvesterimi parnaarussassanngortinneqarami. Kommuneqarfik Sermersuumi sutigut tamatigut sipaarniarnersuaqalerpoq. Eqqorneqartussallu ilagaat pisortanit ikiorsiissutillit meerartallillu sipaarniarnermi aamma eqqugaassapput. Assersuuteqalaariarta. Meeqqanut inimut kallerup inneranut kiassarnermullu qaammammut aningaasartuutit ilanngutereerlugit. Aappariit sisamanik qitornallit akunnaallisarlugu 710 koruuninik pisartagakkinnerulissapput. Qaammammut pisartagaat 18.635 koruuniniit 17.935 koruuninngortinneqassammata. Taakku asserluinnaanik aamma marlunnik meerartallit 710 koruuninik pisartagakkinnerulisartussanngorput. Aamma kisimiittut inigisallit qaammammut 350 koruuninik pisartagakkinnerulissapput. Qaammammut 4.183 koruuniniit 3.836 koruuninngortinneqassammata. Inuuniarneq oqimaareeqisoq ukiortaamiit eqquinerluttussanngoqqissasoq pisortanut ikiorsiissutinik ikilisaaffigineqartussat ilaat oqarpoq. Apersugarput inuttaa atukkani pissutigalugit kinaassutsiminik isertuuserusuppoq. Aaqqissuisoqarfimmili kinaanersoq ilisimaneqarmat erseqqissaassutigissavagut. Pisartagallit ukiortaamiit suli sipaarnerusariaqalissapput. Qanoq ililluta inuuniassaagut? Apersukkatsinullu inuttut atukkani pissutigalugit kinaassutsiminik isertuusserusuttumut allarpassuarnullu pisartagalinnut nerisassanut ulluinnarnilu inuuniarnermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsunut naammattusaarinissaq allaqqunneqarsinnaajunnaassaaq. De kommer til at mærke den mindre udbetaling, de får. Pisartakkat tunniunneqartartut ikilinissaat malugissavaat. 710 mindre per måned. Meeralinnut akunnaallisarlugu 710 koruuninik kisimiittullu 350 koruuninik pisartagakinnerulissapput. 350 kroner mindre per måned. Apersugarput nukamik taaguusigarput aningaasatigoriaannaat qaammammut 2000 koruuniusaraluartut akunnaallisarlugu 350 koruuninik pisartagakinnerulertussaavoq. Naammattusaarivissinnaanngikkaanni perlivinnianngikkaannilu allatut ajornartumik atorniartariaqartarneq atuuttarpoq. Saaffiginneqattaarnerit, uteqattaarnerit. Kommuneqarfik Sermersuumimi kommunalbestyrelsip aalajangeqqammerpaa ikiorsiissutit ukioq nutaaq aallarnerfigalugu ikilisinneqarnissaat. Taamaakkaluartoq Kommune Kujallermut sanilliutissagaanni suli Sermersuumiittut 300 koruuninik pisartagaqarnerussapput. Var det enige med bolig? Pisartagaqartuinnartullu inissisimaneq imaannaanngitsuuvoq. Kisianni tassa taanna takkuttoortarpoq. Imminut naammaginnginneq, aliasoqqajaaneq, ajukkunneq, amerlaqaat. Siunissarli ungasinnerusoq isigalugu Nuka suliffitaarusussinnaagaluarpoq. Uanga tarninga isumageriarlugu. Soorunami timigalu. Taava imminut nukissaqarfigalugu sulisinnaallugu. Kommuneqarfik Sermersooq tamakkerlugu pisortanik ikiorsiissutit 2013-imi akunnaallisarlugit 4000-it ikiorserneqarsimasuupput. Taakkulu katillugit 71,6 million koruuninik aningaasartuutigineqarsimallutik. Timersornermiilli sammisaqassaagut. Assammik arsartartoq Minik Dahl Høegh Danmarkimi liganik pitsaanerpaani unammisartutut pitsaanerpaatut kingumut toqqagaaqqippoq. Angut 33-mik kiatiminik normulik Minik Dahl Høegh kalaaliunini pillugu takutitsilluarniartuartoq paasiniaavigaarput. GOG Svendborgimi ukiuni arfinilinni unammisartuuvoq. Ukiunilu aqqanilinni Danmarkimi assammik arsartartuulluni. Minik Dahl Høegh Danmarkimi unammisartunngoramili misigisimavoq allanit unammilluarnerusariaqarluni. Arlaatigut misiginartarami ila kalaaliulluni. Allaninngaanniit pikkorinnerulaartariaqarluni. Soorlu assersuutigiinnarlugu holdet qetikkeqallunaappoq arsartartui aamma amerlasoorujussuit pikkorittorujussuupput. Arsassagaanni isersimassagaanni misiginartarami ilaanni taakkunaninngaanniit suli pikkorinnerugaluarluni kisianni suli pikkorinnerulaartariaqarluni isersimassagaanni. Minik Dahl Høegh ukiuni aqqanilinni unammisartuunermini qaffakkiartuinnavippoq. Taamaasillunilu avataanit isiginiarneqarluarluni. Sapaatilli akunnerit marluk matuma siorna liigami tassa assammik arsartartuni qaffasinnerpaani arsaallaqqinnerpaatut toqqagaaqqippoq. Uanga taamatut aappassaa toqqaganerali imannak soqutiginerpaanngilara kisianni holdeqatikka assut nuannaarissutigisarpakka toqqagaagaangata. Danmarkimi assammik arsarneq juullikkunni ingerlanneqartarmata ukiut kingulliit arlallit illoqarfigisaminut Qaqortumut juulliliarsimanngilaq. Tassami imaakkammaana juullip nalaani unamminerit ingerlasaramik. Taava Qaqortumut kiaqqanilissaa juullisiinngilanga. Timersorneq salliillugu taavalu ilaquttat immaqa akiliitigipajaarlugit taamatut ingerlannikuuara. GOG-mi Minik unammisartunngorami aggerfini pingaartillugu 33-mik normoqalerpoq. Uanga meeraallunga klubbigissut ulluukkut K-33 aamma nunatsinninngaanniit aallarama K-33 toriaaterlugu aallarpunga tassa. Soorunami aamma K-33 ataqqiuaannassavara aamma nuannariuaannassavara aamma nuannaarissutigeqaara GOG-mi nooqqaaratta arsartup ataatsip 33 aterami aperivara 33-sinnaannginnerlunga uannut isumaga annertummat. Qujanartumik angernikuugaanga. Tassa banemukaraangama normu 33-llunga tamaasa unamminerit tamaasa tulluusimaarutigisaqaara. Minik Dahl Høegh ernini aappanilu Odensemi najugaqarput. Nuutit plakatit allallu 70-ikkunni 80-ikkunnilu katersat Nunatta Katersugaasivianit katersorniarneqalerput. Katersat imaattut Quini pujoralannik ulikkaartut Nunatta Katersugaasivianit iluatigineqarput. Tassa uagut amigaatigigatsigit Nunatta Katersugaasiviani annikitsuararsuarmik peqaratta. 70-ikkunni 80-ikkunnilu susarsimanersusi? Inuit nipilersornermut tunngasut nuannarisaqartut 70-ikkunni 80-ikkunnilu eqqaamassavaammi Aasivik. Toqqortaatigisasi taamaattut Nunatta Katersugaasiviata oqaluttuarisaanermut ilaasutut nalilerpai. Nipilersornerummi silarsuaani pisut pisuunnguallaataapput. Soorlu Ulu aallartippoq 70-ikkunni, taava 80-ikkunni Qilaat Studio aallartippoq, taavalu kingusinnerusukkut Sermit Records. Toqqortaatillu piorsarsimassutikkut pikialaartitsilluarnerup nalaaneersuupput. Katersallu taamaattut toqqorsuimmut qamunga toqqorneqassapput. Taakkulu uani toqqorneqarunik qaqugorsuarmut toqqortaatigineqassallutik. Katersanik taamaattunik nunatta katersugaasivianut tunniusserusuttut uunga allallutik saaffiginnissinnaapput Manumina aajusaq natmus.gl. Tassalu unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.